Yemadoda, uba uhlangisa uselapha nangoku. Yemadoda, abafazi bakhohlakele. Bawuhlangisa? Bawuhlangisa? Heyi, ebawuhlangisa ndim. Ndikhuthalele mfondini. Ebawuhlangisa uselapha nangoku. Kukhona kwimeko yam. Kunzima kum. Nyana oko ndandilapha. Hayi bawuhlangisa mani. Ndandilapha nyana. Ndike ndazijikelisa apha entsukwini ndijikela phaa kulaa ndlu yalaa ntokazi. Eh bawuhlangisa. Oko laa moto yayime phaa. Isepha nangoku. Isepha. Ndiyile meko ngoku. Sendifana ndiphiwa ngabantu ukhona omnye umlungu apha ebegqitha apha izolo wandipha. Nithi yinto le nto kaniyibiza? OoNando's. Ewe, hayi wandipha nale juice. Eh bawuhlangisa. Nangoku ndiyagodola ndityiwa ingqele ndizawuplaka ngoku ihita yam apha kule plagi lapha edongeni. Eh bawuhlangisa uthi uzoyiplaka phi le heat? Hayi zayiplaka. Nantsi iplagi, nantsi iplagi. Ikhona iplaka apha edongeni bawuhlangisa? Yho. Bawuhlangisa nam ndiyayibona le plaka. Nyana ukhohlakele lo sisi. Eh bawuhlangisa. Andisakwazi nokugoduka ngoku ekhaya kaloku ndaziwa ndinendlu. Eh bawuhlangisa. Lihlazo. Undipocile, undipocile, undipocile mtshana. Eh mandokushiye bawudlangisa manje. Ndishiye nyani asundibona ongomso. Okay ke bawudlangisa. Yeke mtshana. Iplug yona ikhona apha edongeni apha ingekho khona kulapha kuwe engqondweni bawudlangisa. Hayi bye bye bawudlangisa.